Si eres de esos que va apretando mucho la mandíbula, nota que durante el día está apretando o que duerme con una férula de descarga para no romperse los dientes, te recomiendo que pruebes este ejercicio para que no vayas a más. ¿De acuerdo? Busca este hueco, esta hendidura por detrás de la mandíbula, justo debajo de la oreja, ¿vale? Y en ambos lugares, en ambos lados, vas a apretar lo máximo tolerable y vas a buscar hacer ese borde de la mandíbula, ¿vale? Para liberar y relajar esta musculatura y poco a poco ir despidiéndote del bruxismo. Pruébalo 1 o 2 minutos, 2 veces al día, si eres de los que aprieta mucho, y me cuentas.